Ndili ndi mbuye wanga wondikonda, wondikasala kudya iye amayankha. Ndili ndi mbuye wanga mmodzi yekha, wondikamapemphera iye amayankha. Amayankha, Yesu amayankha, wondikamapemphera iye amayankha. Amayankha, Yesu amayankha, wondikasala kudya iye amayankha. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu, chaka chokolola. Believer, lero pa 9 January 2023, subtopic pemphero. Mwana Mulungu, ndinanena sabata yatha kuti wiki ino ndi wiki yosandezesa pakupemphera ndi kusala kudya. Believer, tikamanena kupemphera ndi kusala kudya, zinthu ziwiri. Believer, apapa pali zinthu ziwiri, ndiye tidzifukule zimenezi. Kodi pemphero ncha? Nanga kusala kudya ndi chani? Believer, mundilole kuti ndiyale maziko pamenepa, koma phunziro lalikulu mchaka chimenechi tikukambirana kuti chaka chokolola. Masiku onse asanu amenewa, wiki yonse ino, tikambirana pamenepa chaka chokolola. Believer, mukadzamva kuti munthu akukolola, sikuti dzimatheka pompopompo. Kuteko pamakhala nthawi yoti upeze munda. Ukaupeza mundawo, usose, upange kalozera, ugwetse ngati pali mitengo. Kenako imapezeka nthawi, believer, yotani? Yothiramo manyowa m'mundamo. Tikamatha kusamalasamala, timakhala ndi nthawi, believer, mapando akumbidwe. Kenako timadzala. Tikachoka kodzala mpakana timafika potaneti, pozulira, popalira, kalimalima mbewu zija mpakana nkumakula. Ngati pali mankhwala ofuna kuthirira, timathiramo potetezera mbozi. And imadzafika nthawi yoti tiukolola. Believer, tikamafika pokolola, believer, timakhala tikuchokera ku ntchito. Tikamanena kuti chaka chinchokolola, believer, tambwali sakolola, tambwali sidzimayenda. Haleluya! Believer, Mulungu andisenzesa katundu wochuluka mu wiki imeneyi, akatundu wochuluka mu wiki imeneyi. Pali mafunso ambiri amene anthu ali nawo. Abusa, tikamasala kudya nanga tidzitani? Abusa, abusa, ehe ehe, madzingololedwa munanenapo za juice. Iyayi, ife tidakula mu zimenezo, abusa. Wiki imene, mwana Mulungu, tikambena bwinobwino zonse in order. Tili modzi, believer? Haleluya! Wina adayimba, chikakhala chaka chako choti Mulungu afuna apange za iwe, olo kudzala chokazinga kuti umataneri, umakololabe. Ndekuti chokazingacho chimadzalidwa. Mundimvaka? Ndekuti kantchito kalipo kamene believer ayenera kugwira kuti afike pakukolola. Mwana Mulungu, utambwali ayi, osamangokhala ma miyendo tambasale. Dzuka, kangalika, jijilika, gwira ntchito, dzala kanchokazinga chokolola, jijilika, pezabe setifiketi ya ubatizoyo. Ndekuti m'madzimo ugweremo, ubatizidwe, ukhale nayo setifiketi ya ubatizo. Akuti chaka chako chokolola, ngakhale adani ako amakuthandizira, believer, kuperekera matope pa nyumba yako. Wina adayimba ku Malawi kuno, adayimba ku Malawi, chikakhala chaka chako. Adani ako amathandiza kukututira njerwa, kubweretsera mchenga, matope awa awa awa, iwe nkumadabwa, kodi ndi awa omwe, ndi awa omwe akundipempherera, ndi awa omwe, ndi awa omwe akundithandiza, ndi awa omwe? Chaka chakholola, chaka cha Mulungu, chaka cha Yawe, chaka chokolola. Pano ndili mchonjezo, ndili mcholankhula. Believer, timakolola tikamajijilika, timakolola tikakhala ife a hard, timakolola tikadzipereka kwambiri ku ntchitoyo. Lero mundilole kuti ndifukule kwambiri zinthu ziwiri zimenezi, kusala kudya ndi kupemphera. Believer, apa pali zinthu ziwiri, kusala kudya ndi kupemphera. Kuti ku dziko langa ngati kwavuta kwambiri, anthu sapempherayi, amasala kudya koma samapemphera. Ena mudzampeza opemphera koma sasala kudya. Ndimafuna nnene kuti mukangosala kudya, muzikhalanso ndi nthawi yopemphera. Ndiye lero mloleni ndikhale subtopic pemphero. Believer, mu wiki imeneyi buku imene tifukule kwambiri ndi buku la Estere. Estere ndi mfukula kwambiri, makamaka pofuna kuona kupindulitsa pakusala kudya ndi kupemphera, chifukwa alipobe wina samadzimvesesa zinthuzi, alipobe wina ndi tambwali kwambiri, akagwira kudya mpaka na, believer, kudzimbidwa mimba impha mpha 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 phwi, itogaya zovunda, eh? Pompaja mpaka na pano 2023 palibe tsiku imeneyeyo asala chakudya. Amadya zonse zonse, mango aumbudza, mizimbe aumbudza, mapera kuyamba kuumbudza, sima, chilichonse, mimba ili phwi, ndomkumati ndikolola. Believer, sudzikankhira kwakuya, sukuyandikira kwa Mulungu. Kodi ukolola cha mukolola chani? Kusala kudya ndi kupemphera. Believer, kodi tikamanena kuti pemphero ndi chani? Yankho: kulankhulana ndi Mulungu, kapena kuti kulumikizana ndi Mulungu, ndiye pemphero. Mwana Mulungu, pemphero ndi kulankhulana ndi Mulungu. Tikamapemphera, believer, timakhala tikulankhulana ndi Mulungu. Ndiye kuti munthu amene samapemphera samalankhulana ndi Mulungu. Mundimva kaya? Dziwani chinthu ichi, Mulungu amene timpembedzayi ndi Mulungu wachikondi, ndi Tate wathu. Amafuna ana ake kuti adziyandikira polankhulana nawo, kukambirana naye Mulungu, kukhala naye chifupi Mulungu, kumuyandikira Mulungu. Ndiye kuti amene amapemphera pafupi pafupi amalankhulana ndi daddy wake pafupi pafupi, amayandikira ndi kusendeza chifupi ndi Yawe pafupi pafupi. Ngati timalankhulana ndi Yawe, mwana amene amayandikira kwa kholo lake, kholoyo amandziwa kuti mwana wanga uyu akuchepekedwa zakuti, akufunika zakuti, chifukwa cha nthawi imene imakhala ilipo yolankhulana ndi munthu wamkulu. Mwana Mulungu, ndikulimbikitse, yandikira kwa Mulungu, tamalankhulani ndi Mulungu, tamalumikizanani ndi Mulungu, kuti Tate wanu athe kumvetsetsa, athe kudziwa chimene inu muli. Tikuyendera limodzi, tikukamba za pemphero. Believer, ndikulimbikitsa udzipemphera, udzipemphera, tenga nthawi yopemphera. Believer, kudziko kwadzadza anthu atambwali kwambiri, atambwali, sapemphera, sapemphera pogona, sapemphera. Ndikuchenjeze, mchakachi mdyerekezi kudziwa kuti amene amapemphera ndi amene amapambana. Believer, tili ndi slogan imeneyo, timainena imeneyo, amene amapemphera timati bwa ndi amene amapambana, amene amapemphera ndi amene amapambana. Mphamvu ya pemphero sinama, mphamvu ya pemphero sinama. Believer, amene amapemphera ndi amene amapambana, kutanthauza kuti wasapemphera sapambana, wasapemphera, believer, sakolola, wasapemphera, believer, sidzimuyendera, wasapemphera chaka chino akhala opandabe maumboni. Arambwali onse chaka chidzingodusa opanda maumboni. Ndi chaka cha ana Mulungu, ndi chaka cha kholola, koma ngati khala arambwali, wasajijilika, wasapemphera, believer, chakachi chidusaso. Haleluya! Mmapemphera ino, mmapemphera pogona, iyayi, podzuka, iyayi, pakudya, iyayi, intercession palibe, Ndikulimbikitsa chonchi, mwana Mulungu, chida cha mphamvu chophera njoka, pemphero. Chida, njoka ikalowa mnyumba, ndifuna mundimvetse pamenepa, tikulankhulira pemphero, pamakhala chida chapadera chophera njoka mnyumbamo. Titonse believer, ana akhoza kuiona njoka kapena mkazi kuiona njoka, amati, "Daddy, njoka, njoka." Nde munthu wamkulu akamabwera, "Njoka, njoka, njoka, njoka." Amachita bwanja bambo? "Tandisakirani kuno chophera njoka." Nyumba mumakhala mipeni, nyumba mumakhala dzikwanje, nyumba muli nkhwangwa, makasu, mithiko. Believer, kodi madala wangaitanise mpeni wa 6 gear kuna kuti, "Bwesani mpeni ukuthwa kwambiri, tiphere njoka"? Zitheka? Mpeni ungakhale ngwakuthwa kwambiri wati aphere njoka, madalawo akapitirizabe ni mpeni kuyandikira njoka, malo mwakuti aphe njoka, ndiye kuti iwo madalawo aphedwa. Nzonadi, mpeni ndi chida, koma si chida chopherayo njoka, ndi chida chongodulira nyama. Chifukwa chakuti mpeni timangodulira nyama, ndi waufupi, tikayandikira kuli njoka, njokayo ililuma. Believer, pali chida chapadera chophera njoka. Pamafunika chimtengo, pamafunika chimompa, pamafunika chimtengo chachitali kwambiri. Umayima patali nkunena kuti, "Ili pati? Ili apa." Ndi timasakasaka mutu, ndiye timachithidzimula tili patali ndi chimtengo, bu bu bu, kungomenya kamodzi kokha, believer, njoka ija imatembenuka nkugona chagada and imagabaduzika chifukwa choti waithidzimula mutu ndi chimtengo. Ndimafuna nnene ku dziko langa, chida chothidzimulira njoka jabu satana ndi pemphero. Believer, timayimba kuti pemphero ndi chida, pemphero ndi chida, pemphero, gwirisa ntchito pemphero. Satana amadziwa kuti munthu amene amapemphera amakhala akunthidzimula mutu, amakhala akumbabada, kumulikita kwambiri. Ndiye njerekezi chimene amachita, amatofokesa kuti tisapemphere. Zotsatira zake amabweresa ulesi. Ndikunena ndi wina last week yomwe, I mean last night, sudapemphere, thupi lako linangodzadza ulesi, kumangoyetsemula, eh? Ulesi kokapemphera, andipempherabe, ndipempherabe mpaka na wina ayesayesa, koma mwa ulesi ali pabedi, ali mablanketi, "Ambuye, ya Ambuye, tikugona, mutetezere, amene." Tambwali, tambwali. Wina ali dedede, atagona chagada, alibe mpata upinda maondo nkupemphera kuchipinda kwake, alibe mpata uyandikira kwa Yawe. Bwanja sowa mpata umene njelekeza mofokesa kuti asagwiritse ntchito chida cha mphamvu. Angodzadza ndi ulesi, sakupemphera. Wina kupemphera cha mumtima mtima, tatopa kwambiri. Believer, samfera siwekha, ndi nkhondo iyi ya kumidima iyi. Akukufokesa kuti m'manja mwako usakhale mchida. Ndikulimbikise 2023, dzuka ndi chida m'manja, thidzimula, likita, babada, kuti njoka itembenuzike ikhale chagada kuti ithidzimula mpemphero. Pemphero, kuli ambiri opita ku church koma tambwali, samapemphera, samapemphera koma kudandaula. No, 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 musamadandaule, mwana Mulungu, mudzipemphera. Tili modzi, believer, tidzipemphera, kukankhira kwakuya mpemphero. Musayiwale kupemphera ndi kusala kudya. Lero ndikufukula pamenepa, ndikuyala maziko pa pemphero. Pemphero nkulankhwana ndi Mulungu. Pemphero ndi chida chapadera chothidzimulira njoka. Ndeni mati ndinene, pempheroyo ili magawo atatu. Believer, pemphero ili magawo atatu: kulemekeza ndi kutamanda, gawo 1; gawo number 2, kupempha zosowa; and gawo number 3, kuthokoza Mulungu. Mpempheromo zinthu zina zimene zimavuta kwambiri pana Mulungu, sadziwa amene angapempherere, sadziwa. Buku la Mateyu chapter number 6 verse number 9 pali pemphero la Ambuye. Ambuye Yesu akuwauza ophunzira, pempherani inu chomwechi, Atate wathu wakumwamba, dzina lanu iyeretsedwe, ufumu wanu udze, adaphunzitsa. Ndiye mukawerenga Luka chapter number 11 verse number 1, akuti ophunzira aja adabwera kwa Ambuye Yesu nkuwafunsa, mutiphunzitse ife kupemphera monga Yohane Mbatizi anaphunzitsa ophunzira ake zakupemphera. Tiphunzitseni tidzipemphera bwa. Believer, timasoweka kuphunzira mmene tingapempherere. Kudziko kuno anthu amalubwalubwa kulubwa. Tidzipemphera bwanji ngati ana Mulungu? Tili munyengo dzosala kudya, tili munyengo dzomanga pamimba, tipemphere bwanji? Mapemphero athu akhale bwa? Tipemphere monga Yesu adaphunzitsira. Yesu adaphunzitsa pemphero m'magawo atatu. Mukuwerenga ku Mateyu chapter 6 verse number 9, akuti pempherani inu chomwechi, Atate wathu akumwamba, dzina lanu yeretsedwe. Believer, pemphero ili magawo awiri, kulemekeza ndi kutamanda. Timayamba popemphera polemekeza ndi kutaneti ndi kutamanda. Mundimvaka? Mumatamanda Mulungu mwansanga kwambiri. Nthawi yapano imathamanga kwambiri. Kulemekeza ndi kutamanda popemphera, timati Atate wathu akumwamba, dzina lanu iyeretsedwe. Mukangoyang'ana mfundo ziwiri izi, ndi mfundo zolemekeza ndi kutamanda Tate wamwamba. Believer, kudziko kuno kuli atate. Diabulosiso ndi tate, bambo kukubereka ndi tate. Ukamana kuti Tate wakumwamba, ndiye kuti amachita kudziwa Mulunguyo kuti pemphero iyi ndi yanga. Umakhala ngati wapereka address kumene kukupita pemphero yako. Believer, nthawi pano imathamanga, ikufunika nthawi kwambiri nkhani. Mwansanga, mwana Mulungu, tamvera. Ukagwada, ukamapemphera, udziyamba ndi kulemekeza. Mundimva? Ambiri changu kwambiri maso pachosowa, ambiri maso anu amakhala pa madandaulo anu, ambiri mumakhala pa chosowa chanu, pa matenda anu. No, tikamapemphera amene Yesu adaphunzitsira, tiyambe ndi kumulemekeza. Dzina lanu iyeretsedwe, ilemekezedwe. Ndiye timanena kuti Mulungu ndinu wabwino. Kuyamba kumulemekeza, kuyamba kumtamanda. Palibe ofanana nanu, palibe olingana nanu, ndinu odabwisa, ndinu woposa. Believer, timapemphera tikuyenda limodzika. Ena ati, abusa, zimandivuta kuti ndipemphere 10 minutes chifukwa ndimasowa chonena. Mmangopemphera dza mmutu mmutu mopanda dongosolo ya m'Baibulo mmene Yesu adaphunzitsira pemphero iyi. Mukhoza kupemphera 2 hours titonse, mwana Mulungu, kupemphera 2 hours apa molinga limene Yesu adaphunzitsira gawo yolemekeza ndi kutamanda. Believer, ukhoza kulemekeza Mulungu mpaka na 5 imene sikulemekeza. Mundimva, believer? Kumulemekeza, kumtamanda Jehova. Atate, ndinu wabwino, palibe ofana nanu, palibe olingana nanu, wamphamvu zonse ndinu, mwini chilengedwe chonse ndinu. Tidzamba mmenemu. Mulungu wa Shadraki, Meshaki ndi Abedenego, lemero lipite paeno. Mulungu wa Davide, amene mudampambanisa Davide pamaso pa Goliyati, dziko linadziwa ulemerero wanu. Tate okhala mbali ya ana anu. Kulemekeza ndi kutamanda, tinkweze kaye, timulemekeze kaye, tinkuze kaye. Gawo loyamba, mwana Mulungu, tidzilemekeza Mulungu, tidzitamanda Mulungu, tidzinkweza Yawe. And gawo lachiwiri, mwana Mulungu, ndiyopempha zosowa. Ndiye zosowazo zimagawidwa magulu okwana angati? Magulu okwana awiri. Chosowa choyamba ndi chakuuzimu and chachiwiri nchakuthupi. And choyambirira, kodi limene Yesu aphunzitsira kuti ufumu wanu udze, ndiye kuti choyamba kupempha, tiyenda kupempha ufumu wa Mulungu utsike, utsike ufumu wa Mulungu. Tili modzana Mulungu? Ufumu wa Mulungu, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba chomwecho pansi pano. Alemba choncho ku Mateyu 6 verse number 9 nkutsika nalo. Believer, dziko langa chosowa number 1 ndi ufumu wa Mulungu. Mundimva, mwana Mulungu? Ndivomereze kuli matenda, tikusowa machiriso. Ndivomereze zachuma zavuta. Ndivomereze mabanja agwedera. Koma tamverani, akatsika Mulungu ndi ufumu wake nayamba kulamulira, mundimvaka? Pamenepo Mulungu akapezeka amalongosola dzinazi. Kati kuyenderani modzi, sindikumvesesayi. I believe Mzimu atithandiza kumvesa pa passage. Ndati ndikuyala maziko, kupemphera ndi kusala kudya. Lero ndikuyamba pa kupempherako. Tidzipemphera bwanji? Fuka ambiri ndi amgwazo, ambiri ndothamanga. Nde ufumu wa Mulunguwo utsike madera okwanira 5. Nde mukamagwala nati ufumu wanu utsike, number 1, utsike ufumu pamoyo wanu. Nde mudzipempherere nokha: "Mbuye, ufumu wanu utsike paine." Mudzipasa 2 minutes kudzipempherera nokha. Kenako mudzapemphera banja lanu. Ndiye banja lanu, tilekeze muli ndi ana atatu, ndiye muwapempherere ana japo atchula mayina. Muyamba ndi okondedwa wanu, mwamuna wanu kapena mkazi wanu. Mpempherereni mkazi wanu 3 minutes, ana anu ma 3 minutes, ndiye kuti kwana 9 minutes, plus mkazi wanu 12 minutes. Ine mwadzipemphereranso 3 minutes and 15 minutes kale. Kulemekeza ndi kutamanda, mwalemekeza ndi kutamanda Mulungu kwa 5 minutes, ikwana kale 20 minutes. Ndiye kubanjako kuli akuchimuna, kuli akuchikazi. Believer, udzapemphereranso apongozi akuchimuna, akuchikazi. Pemphereranso abale ako, ankolo ako. Believer, ndinene pano, mtundu uliwonse kuli zimfiti, kuli anthu amene amadana nanu. Apempherereni monga Yesu anene: "Pemphererani adani anu." Pemphererani mtundu wanu, pemphererani aneba anu, pemphererani anti anu, apempherereni. Believer, mundimva kaya? Pemphererani agogo anu. Mumadziwa ndi afiri, inde, samachita bwino pa inu, ndi adani anu, inde. Apempherereni, apempherereni kuti ufumu wakumwamba utsike pa iwowo. Ndiye kuchimuna mupempherere anthu atatu, kuchikazi anthu atatu. Aha, imene libwa. Haleluya! Ma 3 minutes okhaokha, about 18 tiroseka, ikukwana kale sana chakuti minutes. Ufumu wakumwamba utsike. Haleluya! Tikusowa ufumu wa Mulungu. And chachiwiri, ufumu wa Mulungu ukatsika, ndikuti utsike pa inu wani, utsike pa banja lanu. Kena kumupempherera utumiki wanu kwa 5 minutes. Ndinu ndani inu? Ndinu mtikoni, ndinu mkulu wa mpingo, ndinu mbusa, ndinu bishop, mudzipempherere: "Ambuye, utumiki mwandipatsawo, ndikufuna kudzodza kwanu, mulamulire mu ubusa wanga, mulamulire. Ndine mayi wachigwirizano, ndine chairlady, ndine ndikoni, ndine mkulu wa mpingo, ndikufunani kwambiri, lamulirani mu ufumu wanu painu." Kuupempherera utumiki wako. Cha namba 4, kupempherera mpingo. Believer, komati 5 minutes zonse zathani, madabwa nawo. Umapemphera bwa kuupempherera mpingo? Ndiye tilekeze mpingo ochepa kwambiri ni mpingo wa anthu 10. Pempherani mpingo ndikutchula lese mayina ake: abusa anu, mayi abusa, akulu a mpingo, adikoni, amayi achigwirizano. Pa anthu 10 mwapemphera aliyense 2 minutes, 2 minutes ndi 20 minutes. Mmapemphera bwanji? Aliyense muntchule dzina lake. Pempherani ufumu wa Mulungu utsike mu mpingo mwanu, zaphada zisamachitike pa mpingo mwanu. Pempherani kudzodza kwabwino kwa abusa anu, kudzodza kwa akulu a mpingo, amayi achigwirizano, kwaya yanu. Pemphererani, pemphererani Yawe alamulire. Ndati ndikuyala maziko, ndili mzinthu mtawiki imene, mu wiki imeneyi. Kenako timapempherera dziko imene tikukhala, cha namba 5. Chili modzi na Mulungu. Cha namba 5, kupempherera dziko. Kaya president mumankonda kasi mmankonda, koma mpempherereni. Pemphererani zinduna, pemphererani kuchipatala, pemphererani achitetezo, pemphererani aziphunzitsi onse, pemphererani ma departments onse aboma, ma NGOs. Pemphererani kuti mdziko mukhale mtendere. Pemphererani kuti Mulungu alamulire dziko lanu, alamulire dziko lanu, kuti mapemphero apite chitsogolo. Zimasoweka dziko la mtendere. Dziko imene ikulumana, anthu omenyana, sidzimayenda. Apempherereni ma MP, apempherereni zinduna kuti Mulungu alamulire pa iwo. Apempherereni, apempherereni. Ndi udindo wathu ma intercessor, ma believer oyera mtima, kuipempherera dziko. Tili modzika apapa? Ndiye kuti tikupemphera ufumu mwamwe, ufumu utsike. Tilitu nzosowa zokwanira 4. Ndiye choyamba Tikusowa ufumu wa Mulungu, ndi ufumu wa Mulungu uyenderere magawo kwana ngati 5. Kaya wina ndantaya kaya tili modzi. Mwana Mulungu, tikukamba dzakupemphera nkusala kudya. Tikamati teni tipemphere, usamasowe chonenayi. Dziko ipempherere, banjano muipempherere, mpingo muupempherere, utumiki muupempherere, iniyo mudzipemphere. Dzinthu dzakwana dzingateri zisanu. Nthawi yanga sikuvomereza mopaza. Chachiwiri chachosowa, mundimva believer kaya, ndi chakudya. Mwalembedwa mmalemba kuti bwa mutipase ife lero chakudya chathu cha lero. Ndeti mapemphera dzosowa dzakuthupi sopano: chakudya, malo ogona, dzovala, Ambuye atidalise nazo. Tililodzi, mwana Mulungu. Cha nambala 3 timapempha ife chosowa, timasowa kukhululukidwa. Palembedwa kuti musatitengere ife kokariyesa. No, no, no. Mutipulumuse ife mangawa athu, mutikhululukire ife mangawa athu, monga ifenso tiyakhululukira amangawa athu. Pamenepo chosowa chachitatu, chikhululuko. Ambuye, mutikhululukire ife mangawa athu, monga ifenso takhululukira amangawa athu. Mwachidule believer, timalapa mpemphero. Tilape tikamapemphera tsiku ndi tsiku, tilape: mundikhululukire, maso anga sindimaona bwino, mundikhululukire, ndimaganiza mwambwambwana, mundikhululukire, pakamwa panga ndanena zoyipa, ndimakuchimwirani, mundikhululukire. Nawo palikiyi apa kuti Mulungu akhululuke. Mmaswekaso believer khululuka. Tindopemphera ambiri osunga mangawa, opemphera ambiri amene sakhululuka, opemphera ambiri amene achita kulemba m'diary, ambiri simukuyenderana. Ndimati ndinene, popemphera ndi kusala kudya, tipemphererenso kuti Ambuye atikhululukire, kuti mapemphero athu amvedwe. Buku la Yesaya chapter number 50, 59 verse number 1 kuti mkono wa Yehova sufupika, khutu lake sigonthi, koma zoyipa zanu. Ndi tikamapemphera tili mu uchimo, timakhala tikufula kutseri kwa mwala. Ah, ah, Mulungu yosamamva. Palembedwa, Mulungu samvera ochimwa bi. Munimvaka? Lapa, yanjana ndi Mulungu, chosa dzimachimo chako, mzimu wa vigololo, chosa kukula mtima. Lapa pamaso pa Yawe kuti Yawe akumvere. Tili modzika monse munthu kuti ndimopempheratu, ndimanena kuti mukhoza kupemphera 2 hours. And chomalizira timapempha chitetezo. Kumareya kuti bwanji? 6 9 mpaka kutsika 9 mmunsi: musatitengere ife kokariyesa, koma mutipulumutse kwa oyipayo. Nditimapemphera chiti, Ambuye tetezereni. Eh, tetezereni Ambuye mayesero, njerekeza ndikumbira maenji, tetezereni kumatenda mchakachi, njerekeza konzekera dzimatenda dzakolera, ntetezereni ananga, tetezerani Jehova, chinjirizeni dzimiyala, dzimayesero, tetezeni. Ndikuti ndi Yesu adaphunzitsa, ndi pemphero ya Ambuye, si pemphero ya mpingo wina wachi. Ena ayi, pemphero imene ndi pemphero ya mpingo wakuti. Ayi, pemphero iyi adaphunzitsa ndi Yesu. Believer, dzipemphera choncho, pemphero ya chitetezero. Chosowa cha namba 4, wina nantamana kuti zosowa zilipo zinayi. Namba 1, tikusowa ufumu wa Mulungu. Namba 2, tikusowa ife chakudya. Namba 3, tikusowa ife kukhululukidwa. Namba 4, tikusowa chitetezo. Ndiye zonsezi zilemba m'Baibulo. Tili mwadzika kumapeto, chachitatu mpemphero timanena kuti ndi cha kuthokoza. Magawo atatu apemphero: kulemekeza ndi kutamanda 1, namba 2 kupempha zosowa, namba 3 kuthokoza. Ndiye kumapeto kwa pemphero timathokoza: Ambuye zikomo. According ndi Mariko chapter number 11 verse number 24, nakuti mu zinthu zilizonse mukazifunsa kupemphera, khulupirani kuti mwadzilandira and mudzakhala nazo. Ndiye tikamapemphera kumapeto timathokozeratu, timaziona zinthu zompe muchikhulupiriro. Ngati umapemphera kuti ufuna banja, umathokozera: Ambuye zikomo, mwandipasa mkazi, mwandipasa mamuna. Mwina umapemphera ntchito: Ambuye zikomo, mwandipasa ntchito, nthawi ina iliyonse ndikhala ndikuyamba ntchito, ndikulowa muofesi, ilemekezeke dzina lanu, zikomo, mwandipatsa, mwandipatsa, ulemerero upite ku mpando wanu. Timathokozeratu ngakhale sidalandire. Imene ndiye pemphero, believer. Tikukamba zakupemphera ndi kusala kudya lero. Lero mwapadera mayala maziko apemphero. Ndachita mopasa kwambiri believer, tayala maziko amapemphero. Tikamapemphera believer, tikamakhala gawo lopempha zosowa, kati kulemekeza ndi kutamanda, tilankhulane ndi Yawe, tisamadzinyoze. Mpe ambiri amadzitukwana ndi makondo panenapo. Ambuye, ndine ndanine khwiriro ronga rine galu achabechabenga. Iyayi, ndinu mbadwa zosankhika. Musamadzitukwane mpemphero. Pempherani momveka, momulemekeza Mulungu, osayambaso ndi zosowa. Aa, ena akangogwada mulomoti amulemekeze Mulungu, ndinu wabwino, ndinu wopambana, akangogwada pomwepo zosowa letu. Ambuye, banja dzakhala chonchi mpaka naliti? Mpaka naliti, Ambuye? Muli kuti, Ambuye? Muli kuti, Ambuye? Why me? Adakuphunzitsani nda believer nditsutsa lipo. Ena mapemphera choncho, kungogwada pomwepo kani matenda yamba kale. Ambuye, mwendo wanga udzakhala chonchi mpaka naliti? Mukuloleranji? Mukuloleranji, Ambuye? Mukuloleranji kuti ndidzivutika? Mukuloleranji kuti ndidzidwala? Mukuloleranji, Ambuye? Muli kutiko inuyo? Muli kutiko inuyo? Muli kutiko, Ambuye? Muli si chipongwe chimenechi? Mukapita kwa atate wanu dzidzimafunsa. Eh, ndangoyala maziko. Mawa mundilondole, ndili mdzambiri. Tikufukula bhuku lija la Estere. Tisane pamenepa, koma dziwani ndi chaka chokolola. Atate, mdzina la Yesu, lolani tipemphere monga mwa mawu, chifukwa pemphero ndi chida. Tikapemphera moyenerera timathidzimula mutu wa njokayo, ndipo ife timapambana, timagonjetsa mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.